significa que esté muy bien. Yo estoy muy contenta de tenerlo aquí en un nuevo video. Bueno, es para recordarles que mañana, ¿qué sale? O ahorita, quién sabe, ahorita va a salir el Roast Yourself Challenge. Pero para esto necesito que todos los 19 suscriptores le des like. Por eso acaban de aparecer muchos likes, para que no te olvides de mí, porque yo soy muy importante. Y una cosita, es que hay una nueva miembro en la familia, que es la siguiente. ¡Uy! Es esta unicornio. Hola. Y es muy bonita. Y hay otro globito ahí arriba. Y bueno, y si quieres que haga un video, por eso a vosotros les digo, dale like, suscribirse aquí abajito a donde dice suscribirte, para suscribirse. Y activas la campanita, que aquí van a aparecer muchas campanitas. Y hasta la próxima. Y chao.